You might feel the hottest row, and if you see any space in front of you, you please go to the place. Thank you. Dihimbau juga kepada para ibu dan perempuan yang berjamaah di atas untuk memastikan kiblatnya sesuai dengan kiblat yang ada di IC itu agak mirip, jadi jangan lurus sholatnya. Pada para jamaah yang masih mencari soft di sebelah belakang, itu masih ada, bisa diisi. Para jemaah mungkin dapat menunggu ya sambil ada jemaah-jemaah yang masuk. Insya Allah salat berjamaah akan langsung dimulai pukul 9 tepat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear Jamaah, we would like to inform you that as we know together that in the first rakaat there would be 7 takbirat, and then the second rakaat would be 5 takbirat. Sawu sufufakum fa inna taswiyata sufuf min tamam as-salat. Istaqimu wa'tadilu. Allahu Akbar. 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 Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يثمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة
وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأسيلا لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون ولو كره المنافقون الحمد لله الذي أمرنا بذبح الأضحية وبلغنا إلى هذا اليوم من 10 ذي الحجة وأشهد أن لا إله إلا الله ذو رحمة واسعة وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي ترجى منه الشفاعة اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الرحمن وعلى آله وأصحابه ذوي العقول السليمة صلاة وسلاما متلازمين إلى يوم القيامة أما بعد فيا أيها المؤمنون اتقوا الله حق تقاته وعظموا شعائر الله في هذه الأيام المباركة فإن فيها تكفير السيئات ورفع الدرجات وفوز أهل الطاعات قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
Bismillahirrahmanirrahim. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. معاشر المسلمين والمسلمات رحمكم الله. All praise is due to Allah, the most living and the eternal one, which the heaven and earth are upright because of His command and His justice. Salawat and salam always be with our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and his household, his companions, and his faithful followers who strive in Allah's religion. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Eid al-Adha is a sacred celebration for all Muslims in the world wide. And it's always marked by joy, togetherness, and happiness. From this blessed occasion emerge love and happiness, which we experience through acts of worship such as the Eid al-Adha prayer in Jama'ah, the pilgrimage of Hajj, and also the Qurban or sacrifice. We gather together in mosques, open fields, filled with blessing, united in performing the Eid prayer and expressions of obedience and devotions to Allah subhanahu wa ta'ala. We stand together regardless of social status or worldly standing, for all are equal before Allah, distinguished only by their piety and righteousness. Likewise, the pilgrims in the Holy Land Mecca come from every country in the world. They belong to different nations, speak with different languages, yet faith and piety unite them. They devote themselves to Allah, the Lord of all creations, while simultaneously spreading compassion and mercy toward one another as manifestation of social worship and loving solidarity. The spirit of togetherness embodied in Hajj and Eid al-Adha undoubtedly strengthen the bonds of brotherhood among us. From this bond grows a sense of love and respect for one another. Indeed, Allah said, we have been created into different tribes, nations, cultures, and skin colors. But however, these differences are not meant for rivalry or superiority over others. Rather, Allah created us in diversity so that we may know and appreciate one another. Allah subhanahu wa ta'ala said in Al-Hujurat 30, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. O mankind, indeed, we created you from a male and a female and made you into nations and tribes so that you may know one another. Verily, the most honor of you in the sight of Allah is the most righteous. Indeed, Allah is all-knowing, all-aware. Therefore, ma'ashara muslimin rahimakumullah, let's abandon attitudes of arrogance, rooted in the wealth and the financial possessions. Let's avoid considering ourselves nobler because of lineage or ancestry. Let's not feel superior by our physical appearance or clothing, nor should we look down upon others because of rank and positions. Instead, let's cultivate a life founded upon mutual respect amidst diversity. Let's nurture harmony and foster love or peace, for once again, the only measure valued by Allah is only the piety. The Messenger of Allah, or Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. None of you truly believes until he loves for his brother what he loves for himself. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Ma'ashara al-Muslimin wal-Muslimat rahimakumullah. In addition to the Eid prayer and the pilgrimage in the Holy Land, the spirit of love may also be cultivated through the worship of Qurban. The act of sacrificing an animal symbolizes our willingness to slaughter and cast away the beastly traits that dwell within us.
arrogance, greed, selfishness, avarice, and self-centeredness are qualities that must be eradicated and avoided. In their place, love, compassion, and mercy toward others must be nurtured within our hearts and our souls. We must realize that Qurban is also an act of worship with a horizontal dimension. It was designed to strengthen social awareness and compassion. It's not merely an act of devotion to Allah with the vertical dimensions. Through Qurban, we shall happiness by giving charity and offering goodwill to others. We should strive to remove the barriers that divide us so that communal life may flourish in harmony and normality. Let's dedicate the portions of our wealth for the benefit of others. Do not fear that your wealth will diminish because of generosity. Allah is the provider of the sustenance, and He multiplies rewards of charity manifold. And Allah subhanahu wa ta'ala said, مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. The example of those who spend their wealth in the way of Allah is like a seed that grows 7 years, and in every year 100 grains, and Allah multiplies the reward for whom He wills. Allah is all-encompassing, all-knowing. And also our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "Ma ahsan 'abdun as-sadaqa illa ahsana Allahu 'azza wa jalla al-khilafa 'ala tirkati." No servant perfect his charity except that Allah perfect the blessings and provisions left behind for him. Dear brothers and sisters in Islam, with gratitude and sincere hope, we warmly invite all of you to also support the development and renovations of Indonesian Islamic Center. The mosque is currently undertaking fundraising campaign to provide improved, comfortable, and more suitable facilities for all worshippers and members of the community. Although the mosque carries Indonesians' identity in name and management, the Indonesian Islamic Center is by no means exclusively for Indonesians. Our doors are open to Muslims from all nationalities and all backgrounds. We aspire for this mosque to serve as a center for worship, education, da'wah, and also for all Muslim community who are living around here. Through your generous donations and charitable contributions, you will inshallah share the reward of every sujood or prostrations and supplications offered by the Jama'ah, the continuations of Islamic education and da'wah initiative, the safety, comfort, and well-being of the mosque and its worshipper. Our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "Whoever build the mosque for the sake of Allah, Allah will build for him a house in heaven, inshallah." Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. May this blessed celebration of Eid al-Adha truly nurture within us love, compassion, and care for one another. May all our act of worship be accepted by Allah subhanahu wa ta'ala. جعلنا الله وإياكم من العائدين والفائزين والمقبولين كل عام وأنتم بخير آمين. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه مصاحب الأغرار. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، وافعلوا الخير واجتنبوا من السيئات، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، فقال تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما فأجبوا الله إلى ما دعاكم وصلوا وسلموا على من به هداكم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وارض الله عنا وعنهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر أمة سيدنا محمد اللهم اصلح أمة سيدنا محمد اللهم انصر أمة سيدنا محمد اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين واجعل بلدتنا هذه بلدة تجري فيها أحكامك وسنة رسولك يا حي يا قيوم يا إلهنا وإله كل شيء هذا هلنا يا الله لا يخفى عنك اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum, dear brothers and sisters. Thank you for performing your Salat in Indonesian Islamic Center. We ask you gently because maybe you are aware that we are in a residential area, so please leave the mosque in orderly manner. Keep your voice down, and if you have rubbish with you, please disperse.